ขอฝากว่าเป็นศูนย์ อ๋อ ฝากว่าเป็นศูนย์ ไม่มี นี่อ่ะ ว่าเพิ่นไปซื้อให้ จันทร์ใหม่เนาะ จันทร์ใหม่เนาะ เมืองใหม่ก็มี มี ขวา ขวา ขวานี่ไม่มี โอเค ไม่มีอ่ะ จันทร์ใหม่ ศาสนาเรื่องสมาธิไม่ได้หรอก พูดไม่ได้ เรื่องการทำสมาธิ คนเขาเกิด เดี๋ยวอาการนี้มันแรงเกินไป อย่างเช่น มันโยกตามอะไรรู้ไหม มันไม่จับการหายใจเขาออกนะ เห็นไหม เพ่งที่ลมหายใจมาก เห็นไหม อาการหายใจตัวมันถึงไม่ใช่นะ จิตไปยึด ยึดแรงเกิน เข้าใจไหม โยก โยกตามลมหายใจ แรงเกิน มันใช่อ่ะ มันใช่ มั่ว แล้วก็ มันใช่แล้วไปแล้วนะ แรงของเอาจริงมาจังมากเกินไป กูอริตุนุ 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 เดี๋ยวสุด แล้วก็สุด แล้วเอาอะไรยัง ทุกกล้วยสองใบ เออ Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbā sotthī bhavantu no. pūjitaṃ, ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyānike ti mokkhapatthamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ ตั้งใจมา Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhasmi yādhemi, sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi, buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena, vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamāne tassa. Khīṇaṃ vā chāyā vā cetasā vā, duṭṭhī kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tathābhiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo Dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhaṃ makavarasayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ye patipatti pahāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Ye patipatti pahāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Ye patipatti pahāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapālā rājā, yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo, bodhisattā vakalokāyo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā, buddhe saggaravā, dhamme saggaravā, saṅghe saggaravā, ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbabuddhānaṃ bhāvatiṃ āviravāhano taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado sārathi padumuttaro santasāro aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko pamādaṭṭhi tamonudo siddhattho ajamo loke tisso ca vadataṃ varo buddho ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampanno sabbalokavibhūsitā. Ete buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Buddhā atītā ca maṅgalāni honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Sesaññānena sīlena khantimettābalena ca, no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na kassati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Itā tisaraṇasaraṇā etha lokantare va bhummā bhummā ca devā guṇagaṇā saha sabbā yāvatā sabbakālaṃ ete āyantu Jayanto devā varakā nāgā mahī merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā sacha lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhi hontu sukhī sabbe parivāre sumanā hontu saha sabbehi. Amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahā bhave gabbhāvakkantiṃ ñāṇācariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbāna sacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Sassāmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, sudhammajahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chasavidhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, santike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā, sampatti bho idampi bhante ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi. Brahmasappaṭaṃ tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Buddho appamāṇo dhammo appasitto guṇādhikā, tathā me rakkhā, tathā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhāsitabbо viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Sattha sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi kañci pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu. Sotthi bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenā Pīḷito tena therena candeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Avamaṅgalaṃ jayo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Sampannā sukkadhamma samāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātivedā paṭikkama. Buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Bhutto aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ sampaṇñutte dhammapākāralañca devā saddho me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Ti jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Uṇhassa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Osadhaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Devamanussānaṃ tathūtaṃ kittiṃ rasaṃ gambhīraṃ lālañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadā vijitasatthupañca tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ sataṃ tathā āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Ati uṇhassa vijayo niṭṭhito. Sambuddho uttamaṃ dhammamajjhagā mahāsaṅghaṃ pāpodeti. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇṇannahontampi vatthuto aññamaññaviyogāvalekhibhūtaṃ pahārādo buddho dhammasaṅgho cetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa paṭhamahitaṃ visuddhaṃ uttamaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati, paccannānaṃ attano sotthi gāminaṃ sammappaṭipajjantaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālehi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ puññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upāsakā ca sabbasomāgatābhisambujjhentu rakkhaṃ jayamana me vittaṃ ārogyasukhaṃ ceva tato dīghāyutā tejā sabbāyurañca sampattayo sukhaṃ sabbadā sotthitā bhavantu sabbāvantu jayamanaṃ rakkhā pāṇinaṃ tejā rakkhaṃ rakkhantu jayamaraṭṭhikā devatā jayamanaṃ rakkhā pāṇinī dhammamisehi pūjitā siddhamatu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sabbasāsanatejaso. Ramanantañāṇañca tuttamaṃ balaṃ karuṇānivāsaṃ sadā labhajanapaṭhaññāṇamaṅgalānaṃ sakalattena sattataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradaṃ aparabhūtaṃ purāsiṃ dhīrañjaro pamādiṭṭhiṃ dhīradhammatāyaṃ paraṃ dhattam bhavabhayākarasāgarassa sāraṃ janesu sukhadaṃ sirasā namāmi loke kaccakkhumatūlaṃ malappañcacakkhuṃ loke kasāramajjharamāradhammajālaṃ loke kappandhumāraviṃsu sahāyabandhuṃ loke kaccaruciradaṃ sirasā namāmi vītopamāṇamappamāṇamanāganaṃ suddhaṃ susukhanayanaṃ nayanābhirāmaṃ saracakkamattanaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ cittocāranaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavarittarakkhayakammettambuddhasāmicā gotamahābuddhasaṃ paññāpadīpahattamohamahantadāraṃ lokattha carupattānaṃ sirasā namāmi saddhammarājamaparājitadhammasenaṃ saddhammatejahattamārasūkorasenaṃ saddhammatejānamanoharabherikhosaṃ saddhammasāramabuddhaṃ sirasā namāmi yuttaṃ guṇehi sakalehi sunirmalehi dosehi muttamakhīlehi savāsanehi bhayamappabhāvacittāmanopaññānapamāṇopajjhopitattanu sirasā namāmi paññādivākaravinighatadesanaphānidhuttaṃ sabbapāṇavādakarantakāraṃ kāruññavārinahanivāritarokattabandhukakhitāravisāraṃ sirasā namāmi yayañcānaṃ sakalameva pariggahitaṃ sadā hi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavaduya sukhapattahi mokkhappanatthamakūlaṃ sirasā namāmi bhayamappabhāvalayacarusurindacakkaṃ uṇṇārūḷaṃ sīvisarusaravisusaraṃ dhammaṃ vimuttikārikaṃ sassaṃ sabbaññumikkhamaṇakaṃ sirasā namāmi pāpūpasappāṇapālaṇṇapālantapantamancantasantajanānaṃ saraṇaṃ janakaṃ sabbaggasabbapāpakaṃ saraṇaṃ janānaṃ sabbabhidukkhasāgaraṃ sirasā namāmi sugataṃmamitabudhiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamupāditaṃ yantena tejussatena virayamupānayantā lokadhū dukkhā vipūlasarīradhārāvā sukhino hontu me. Apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthamāssa. Mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva khavāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sirikitti visuddhā mātā ādipiyā hoti mahāvajirā rājino rañño bhūmiparasevati kārattaṃ manāpiyā sabbuddhamāmitā ākāsaṭṭhikā puññakāminī nissamakālinī hoti atisañhā viyaṭṭhikā sabbesaṃ dāyavāsīnaṃ sugatānaṃ payirupāsane ciraṃ bhūmibhāraṃ seṭṭhaṃ anupantātā hitāhitampādeti kāraññāni mahākāruññatejasā sipāni jīvano bhaye sate ca anussāsati sipi kakammañca anupaṇṇati yoniso manodakkānurakkhāya sabbadā buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade bahukatte vicakkhaṇā tathūpakaramāgamma kāyikā sukhajīvino bhiyyo so taṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Esā disā vāyo dvena vasitā guṇesā parijānantā devatā jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena katapuññena tejasā visuddhirājamātā sādīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā pāpaggahehi muccantu ciraṃ jīvantu dāyānaṃ siribhūtāvisesato varakittiyā sakkho ca paññāyantu nirantaraṃ. ที่หนึ่ง tena vuḍḍhī va visasikā. Samāsikā. Āyu āyu āyukā samāyukā tena vuḍḍhī samāyukā va Idāni sāvako buddhā tena vuḍḍhī samāyukā. Idāni sāvako buddhā tena vuḍḍhī samāyukā. Tena vuḍḍhī samāyukā. Tena vuḍḍhī samāyukā. Tena vuḍḍhī samāyukā hontu. Tena vuḍḍhī samāyukā. Yānaṃ bhiyapattiyo mahātejānubhāvo ca bahuvicakkhano taṃ saṅghaṃ uddātaye buddhā Gauravo dayāmanasā sampanno sattakaraṇakovido saddhammānupādānena dhammikarakkakutiyā sabbesaṃ saraṇānampi sabbesaṃ rattavāsīnaṃ sabbakiñcānikāre tisaraṇadhikāre sabbaso mahārājassa anekehi samāpito saratthavo santāne tirakkhito anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramī varasaccakivāsassa dassano hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramindamahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hotu sabbadā. Laddhābhipālano bhāyaṃ vicārayaṃ va yoniso rajaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ āgū bhāyaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭho upasampattu ṭhānaso pakkotu sabbasotthi ca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rājje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyā mokkhāya ceva rakkhantu naṃ sadā. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena sabbadhanaṃ maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabba sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhaṃ ca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ gabbhaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ gabbhaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ gabbhaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye gabbhaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ gabbhaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ gabbhaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse brahmakhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. so